You just want to chill o, but problem will find you coming for where you chilling spot. How far, babe? How you dey? I dey fine o. Wetin be your name? Favour. Your name na Favour? You fine girl. You feel like do 360, make I see wetin you carry. This thing big o, na bazooka you carry. You fit shake am? Try shake am now, even if na small. You no dey shake. How old you be like this? I be 20. You be 20? Wow. Which state you come from? Akwa Ibom. Akwa Ibom. Eh? Omo, you dey para. Na para you dey do or na relationship? Na relationship o. Na relationship you dey do? But you dey paro once once too? Once in a while. Na once in a while you dey paro. I fit guess your price for overnight and short? Oya now. Overnight go be like 15K and short go be like 5K. Uh-uh. That one too small na. It's too small. Uh-uh. How much you go charge for overnight? How much you go charge for short? Overnight fit be like 40, 50. And short go be like how much? Be like 20, 25, all those ones. Yeah. Omo, you dey para o. Na since when you don dey do am? Never too, I just start. Okay, you just dey start. Yeah. You be new cat. Abi na so. Yeah. How much you don make for the paro? I never make too much money like that. Make we no cast am. Okay, you no wan cast the price wey you don make. I no wan cast am. Ah, you get any business idea? You get any business idea? Like, shey you dey do the paros to gather money to start up business? Yes. Na wetin you dey use am? I dey do the paro make I do enter school, all those kind things. Okay, you wan use am enter school. Wetin be the most expensive thing wey you don use paro money buy? Clothes now. Na clothes be the most expensive thing wey you don buy with paro money? Yes. You no dey buy hair? Wetin I wan use hair? I don barb my hair now. This one dey okay. Abi I no fine like this? Ah, you fine, you fine. Oya, tell me your worst experience now for the paro. I no really too get worst experience. You never get any worst experience. Just dey enjoy. So when you come plan to stop am like this? Once I just gather money like this, once I gather money, I go just stop. If you don gather money, you go stop am. I go stop am. Na wetin carry you come Lagos be that? Na wetin carry me come Lagos be that. Yeah. Okay, for that side, shey paro no dey go well for that side? All this one, you know say na community now, your matter go too cast, but Lagos na big area. Hey, your matter no go cast for Lagos. No go too cast like that. And you no go meet your people. No. Yeah, I dey feel if person wan marry you like this, or if person wan date you, na like how much that person gats get for im account? Most times, it doesn't depend on money. Yes. Okay, but if person wan marry you, how much your papa go ask for bride price? Na him and my papa go discuss that one. If you no like am, me and am fit run away. Una go run away. That one no go fresh now. You could come run away. If you no like am, if your money no reach that kind level, Okay, if so you just pay small, comot hand. Yeah, and you get any advice for any young girl wey dey watch this video? Sha make dem no join. Na wetin I fit tell them. Make dem no join paro. Make dem no join. Why you say make dem no join? Because no be good life. No be good life, ba. So you dey regret am like this? You dey regret am? Yes, I dey regret am. Why you no come stop when you dey regret am? You never see the money wey you dey find. The money never full. Never full. The money never show. Money don show, you go stop. All right, thanks for your time.